Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Eklejia ilo Everett. Elukkuun tōl im loloodjake rūkaki Reverend Tina im kōrā in rūkaki Ellen Tina. Jemaroñ ke bar jutak ippān doon ilo ad bar letok juon al in nōbar. Ṃokta jān aō leḷọk ñan e, ikōṇaan bar kaṃṃoolol Irooj kōn mour im ājmour, kaṃṃoolol bwe imaroñ bōk kuṇaō ijin iṃaan, kaṃṃoolol rūkaki in bar juon alen. Board in aer kōn aer bar JBB ro ṃōtta, koṃeañ kaimij eṃṃool kōn amieañ kar kāālōt eō bwe ña in MC ñan kanniōk ilo Sunday aiboojoj in. Leḷọk ṃōk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Āinwōt edik bar juon ṃōk leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ewōr jete ej lañlōñ jọteen in rainin en ba amen. Amen. Bar juon ṃōk, ewōr jete ej lañlōñ ilo jọteen in en ba amen. Amen. Hallelujah. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep jouj im jijet. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōktok juon naan ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin, bōktata ikōṇaan bōk iien in im leḷọk adwōj kile kab kautiej Anij ḷapḷap Jemedwōj ilañ kōn juon iien jej maroñ kobatok ijin ilo ājmour, ilo kajoor, im ejjeḷọk juon iaad wōj ejako. Āinwōt an naan in Irooj katakin kōj ke ejjeḷọk juon armej emaroñ kaitokḷọk an mour kōn juon mekwōj in pā. Im ij kōmeḷeḷeik eklejia in kōn mekwōj ej meḷeḷein kajoor an juon armej. Baibōḷ ej ba jen jab kōmmejāje kōn maroñ ko an, ba ña ke, ña ke, ña ke, ña ke. Amen. Amen. Job ej ba jaar keilọwaantok im jenaaj bar keilọwaan im jepḷaak jān bwidej. Jaar ejaak jān bwidej, jenaaj bar jepḷaak ñan bwidej. Ewōr jete ej tōmak ren ba amen. Amen. Ejjeḷọk juon men jekar bōktok ñan laḷ in. Aolep men in jeraaṃṃan kein kōj jej loi, Anij ej ej kōjeraaṃṃan kōj ke. Jemaroñ leḷọk bar juon kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Kein karuo, ikōṇaan kwaḷọk ad kile im kautiej rūkaki ro ad reḷḷap ilo council eo an, superintendent eo kab rūkaki eo karijeran kab assistant superintendent eo im rūkaki eo karijeran, im secretary kab treasurer eo ad, im kōrā ro ippāer, karijeraer. Aolepen ḷōṃaro rein rej jerbal iuṃwin umbrella eo an council eo ad. Im barāinwōt kōrā ro karijeraer. Jekōṇaan leḷọk ad kile er, kaṃṃoolol er kōn jerbal ko aer reṃṃan. Āinwōt jet ro me rekar, Anij ekar kūr er im kāālōt er im kōjenolọk er bwe ren tōl eklejia kein, doulul in. Jekōṇaan kwaḷọk ad kile er. Aolepen eklejia kein wōj, jerad kab ṃōttad ilo doulul in, im barāinwōt aolep eklejia ko wōj me rej jurake jerbal in, jekdọọn wōn. Ak jekōṇaan kwaḷọk ad kile er kab kwaḷọk aolep rūkaki ro jemed reḷḷap. Aolepen rūkaki ro rej jerbal ilo field in, jekōṇaan kwaḷọk ad kile er, kautiej er. Aolepen eklejia kein ilo kona ko emān kajjojo. Ewōr juon naan ikar roñjake an rūkaki eo kōmeḷeḷeiki, ear ba, kabuñ. Jej jab aikuj in kwaḷọk naan in kabuñ kōnke kabuñ ej meḷeḷein elōñ kabuñ, kabuñ waan. Ak jej aikuj in kepaak naan in eklejia kōnke eklejia ej armej ro Anij ekar kadiwōjtok er jān laḷ in. Amen. Im jekōṇaan kwaḷọk ad kile aolep ri eklejia ro otemjej ilo jeḷā ko kajjojo. Jejeḷā ke jerbal in an Irooj ejjab juon jerbal eo epidodo, juon jerbal epen. Ak jej eñjake kōn jar ko aer, remaroñ in kakajoor kōj ilo ad mour im jerbal ñan Irooj. Jekōṇaan kwaḷọk ad kile er. Barāinwōt rūkaki eo me ej lale aolepen awa kein, awa kab tōptōptak ñan mainland kein. Jekōṇaan kwaḷọk ad bar kile, juon overseer ñan eklejia kein ilo mainland jikin. Kwaḷọk ad kile kab kautiej im kōrā eo ippān. Jekōṇaan kwaḷọk ad kaṃṃoolol e. Āinwōt juon eo council ekar jitōñe bwe en lale kōj wōj ilo Jetōb ilo an jar kake kōj. Im kein kajilu, jekōṇaan karuwainene aolep, āinwōt ekkar kab ejejjet in juon men ebōd eḷaññe jeban kile aolep ilo jọteen in rainin, ilo iien service in ilo etan eklejia jidikdik in, board jidikdik in, im kōṇaan lewōj aṃ naan in kile kab kautiej ro rej kile er im kautiej er, eḷaññe ewōr irooj, lerooj ilowaan ṃwiin, aḷap, jekōṇaan kwaḷọk ad kile koṃ. Āinwōt ekkar kab ejejjet. Ñe jenaaj ḷōmṇak kōn an kar gospel eo ad jiraaktok ilo aelōñ ko ad reddik. Gospel eo ear jino ippān irooj ro ad. Amen. Ear jab jino jān laḷ. Im kaṃṃoolol Anij kōnke ej juon Anij eḷap an mālōtlōt im juon Anij ekajoor. Emaroñ kōṃṃan bwe gospel eo ad en jiraaktok, gospel eo an en maroñ in jiraaktok ilo aelōñ ko ad ippān irooj ro im aḷap ro ad. Jekōṇaan kautiej aolep irooj kab aḷap im barāinwōt kien eo ad ilo aelōñ ko ad. Kwaḷọk ad kile er im kautiej er. Im barāinwōt ewōr ke juon ej kab bar juon katten an deḷọñtok ilowaan ṃwiin? Kwōmaroñ ke kajutak peiṃ ilo juon kakōḷḷe? Jouj naaj lewōj juon karuwainene eo emeñeñ tata. Ṃokta jān ad naaj roñjake naan eo an Irooj. Ewōr ke juon ej kab baj deḷọñtok ilowaan ṃwiin? Kwōmaroñ ke kajutak wōt tu an bwij maroñ peiṃ, ijo kwōj pād ie, im jenaaj kile eok im lewōj elōñ kabbokbok ñan eok. Ewōr ke juon? Ekwe ij tōmak ke kōj wōj aolep iien, kōj wōj ej kobatok ilo iṃōn jar in, im barāinwōt rein jeid im jatid ṃōttad jān eklejia eo ilo Tacoma. Jekōṇaan kwaḷọk ad karuwainene er im kaṃṃoolol er kōn aer kobatok ijin āinwōt ad kar kōjeḷā ilo ruum kein adwōj ke eklejia in enaaj bar kōṃṃane iien itoitak eo aer. Āinwōt ami meḷeḷe im jeḷā ke season in jej pād ie ej juon season in Christmas. Ej juon season in jaketak jepel eo. Im ej juon season in elōñ men ko jemaroñ, jeban kōmeḷeḷeiki, jeban aorōk eo an Christmas. Im message eo an Christmas enaaj baj itok wōt. Ak jekōṇaan kile rūkaki rein jined kab jemed. Aer maroñ kobatok ippād im tōltok eklejia in ṃōttad eañ ilo Tacoma. Im ekkar ñan schedule eo aer, ekwe jān ijin ñan ijeṇ. Im kaṃṃoolol bwe wa in wāween waan peḷḷọk. Im koṃ kanooj in eṃṃool kōn amieañ itok im lotok eklejia jidikdik in. Im āliktata im ejjab diktata, jekōṇaan kwaḷọk ad kile kōrā in rūkaki eo jined. Kōrā in rūkaki eo. Kalani. Kalani. Kwōmaroñ ke jouj im jutak kōrā in rūkaki? Leḷọk elōñ kabbokbok ñan er. Kōrā in ej reitok ilo an maḷaḷ eṃṃan an mour kiiō. Ekar itok im kwaḷọk ear kain ṇe lelele jidik. Ak kiiō jej kaṃṃoolol bwe emaroñ eṃṃan an mour bwe eṃōj an rọọltok kobaik eo an. Im kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō jọteen in rainin, en ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jekar jar kake bwe en jab make iaan. Im Anij emaroñ in roñjake jar ko adwōj bwe en maroñ in letok kōrā in rūkaki jined wōj. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan er. Ñe ebar wōr kōjjeḷā ko jelikjab en kōllaajraki ak kwaḷọk, ekwe, jenaaj likūt ñan jeṃḷọkin iien in. Ekwe, iien kein ad reddik. Āinwōt an kar Brother Isaac kwaḷọk ke elōñ men ko jenaaj kōṃṃani ālikin iien in. Dedein ke eklejia in ebar wōr juon jikin renaaj ilọk ñan e. Ak ñe ejjeḷọk aer iien, ekwe kōjeañ naaj hold er ñan ilju. Ṃōṇōṇō? Ekwe jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan er. Ekwe ṃōk bōk eḷap iien. Ak jen kaṃṃoolol Irooj kōn ad kobatok ijin. Ilo ṃool eṃṃaan rein rej host iien in. Ilo jabdewōt wāween, kaṃṃoolol Brother Isaac kōn jerbal in tōl eo an. Ilo an kar tōl kōj ñan iṃaan mejān Irooj, jekar lukkuun eñjake juon kōjeraaṃṃan ilo an tōl kōj ilo nōbar im bōk kōj ñan throne eo an Irooj. Amen. Baibōḷ ej ba aō ruwānōk renaaj mour kōn tōmak im ejjab jān eñjake ko ad. Amen ke? Amen. Jen itok ñan Anij kōn tōmak im jab eñjake. Im jekar tōmak, eñjake im jab eñjake, ak jej tōmak ke Anij epād ioḷapād. Ṃool. Ej ba ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo eta, ej ba ij pād ioḷap. Ekwe jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol er kōn aer letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt im bōk jikier ilo naan eo an Irooj. Im ikar ḷōmṇak jota kōn ta eo imaroñ in bōktok ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Ak ij tōmak ke ewōr juon naan eṃṃan emaroñ kadu ak emaroñ aetok, ak ijeḷā ke enaaj kanooj in jipañ eklejia eo an Jisōs. Amen. Amen. Āindein. Im ikōṇaan bwe ña in wōnṃaanḷọk im jar ṃokta jān aō bōktok naan eo an Irooj ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Āindein. Jen jar. Āindein. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Hallelujah. Kautiej eok ilo iien in. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Juon iien Eḷap an eṃṃan im aiboojoj. Kōnke naan ko aṃ rej katakin kōm bwe Anij, ijo ruo ak jilu rej kweilọklọk eō ilo etaṃ, Anij kwōj pād ioḷap. Ilo aṃ nōbar Irooj, kōmij jab make aṃ ṃool eo in Irooj. Eñjake im jab eñjake ak tōmak eo aṃ in ke Anij, aolep iien otemjej kwōj kobatok ilo aṃ al im nōbar eok. Kaṃṃoolol eok Irooj eḷaññe ewōr men in aikuj ko an būruōm, ekwe ejjeḷọk bar juon jikin kōm naaj kone. Iṃwe iṃōm ej āinwōt hospital ñan mour ko am. Ṃool. Im kajjojo background in mour Irooj, elōñ aikuj, elōñ ṃōjṇọ, elōñ ban ko, elōñ ñūr ko Anij, ejjeḷọk bar juon jikin kōm naaj kone. Kōm ban ilọk jier ñan anmiiñ im anbwijmaroñ. Anij, kwe wōt kōm naaj itok ñan eok ilo iien in, ilo aṃ kobatok iien. Ṃokta jān aō share naan eo aṃ Irooj, ij tōmak im ejjeḷọk aō pere ke naan eo aṃ Irooj enaaj kanooj in kakajoor mour ko am. Āinwōt jet ro rej jerbal im mour ñan eok ilo raan kein āliktata. Kōjeraaṃṃan aolep lọjilñi otemjej. Kapit aolep lọjilñi otemjej Irooj, āinwōt aṃ ba ewōr lọjilñi in roñjake ta eo Jetōb Kwōjarjar ej ba ñan eklejia eo. Im naan kein ej an Jetōb. Ri jeje eo an Baibōḷ ej Jetōb. Ñe kwaar kakōnono, elōñ ḷōḷḷap ro Anij bwe ren je naan ko aṃ. Ṃool. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in. Naan ko aṃ rej bar jiroñ kōm ke laḷ in ear libobo kōn maroñ. Jetōb eo aṃ ekar pedwānne laḷ. Ṃool Irooj. Im meram ekar bōk jikin. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour ko am. Ñe en kar jab iọkwe eo aṃ Irooj, kōm ban kar pād ije? Ṃool. Kōm ban kar mour im tōprak ñan rainin? Ak kōmij lukkuun kwaḷọk am kautiej eok im nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Naan ko aṃ rej katakin bwe Anij kōmin kaṃṃoolol eok ilo men otemjej. Kōnke kwōj men otemjej ñan mour ko am. Kapit loon karijeraṃ. Ejjeḷọk aō maroñ im kajoor, ij jab maroñ in kōmeḷeḷeik naan kein aṃ kōn jeḷāḷọkjeṇ im kōmālij eo aō. Ak Irooj ij aikuji Jetōb eo aṃ eo me kwaar kalliṃur kake. Koṃṃool. Eḷaññe kwō ban ilọk, eban itok juon ri kaenōṃṃan, juon ri jipañ, juon eo enaaj itok ippaṃ im kakeememej kōm kōn jabdewōt men ko kōmij katak kaki. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn rein jeiṃ im jatūṃ, eklejia in ilo Tacoma, remaroñ kobatok ijin ippaṃ ilo am kōmāāṇāṇ doon im koba ippān doon ilo iien in. Āindein Irooj. Im ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, eḷaptata karijeraṃ, epojak bwe en kōtḷọk naan eo aṃ, ij aikuji mālōtlōt eo aṃ. Āindein Irooj. Ilo etan Jisōs. Eḷaññe ewōr juon ej kab kobatok im ejako Jisōs ilo mour eo an, Irooj, ña ij jar bwe Anij kwōnaaj kōnono ilo būruon. Leḷọk kāālōt eo ejejjet tata. Āindein Irooj. Bwe en kāālōt eok ilo mour eo an. Eñin Christmas eo eṃool. Eḷaññe armej rej kōḷtak eok ilo būrueir. Āindein Irooj. Kōmij jab bar aikuj in ilọk ñan Bethlehem ijo kwaar ḷotak ie, ak eñin men eo armej rej aikuj in meḷeḷe im jeḷā ke Anij Christmas eo eṃool eḷaññe kwōnaaj pād ilo būrueir. Ṃool Irooj. Ña ij lewōj ilo jota in rainin eo me ejjeḷọk an mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Ña ij jar ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jen bar leḷọk juon ṃōk kabbokbok ñan Irooj. Ñe ewōr juon Baibōḷ ippaṃ, inaaj kajjioñ kate bwe en ṃōkaj aō kōnono, ak ij bar kaṃṃoolol Irooj eḷaññe Jetōb Kwōjarjar enaaj tōl eō, inaaj kajjioñ bwe in ḷoor tōl eo an. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Amen. Hallelujah. Ewōr jete ej tōmak ke Anij epād ijin en ba amen. Amen. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan leta eo an Paul ñan ri Pilipai ilo 4 jebta. Pilipai 4 jebta. Ewōr jete ear jibwetok Baibōḷ an ippān tok? Emaroñ ke kotak lōñḷọk ñan pein? Jete ear jab bōktok Baibōḷ an, emaroñ ke kajutak pein? Ilo ejjeḷọk Baibōḷ, eo? Eo, juon iiō, koṃṃool. Ñe ejjeḷọk aṃ Baibōḷ, jouj im roñjake. 4 jebta ilo Pilippai, 4 jebta. Im 1 laḷwōj ñan, inaaj bōjrak ilo 8 eoon. Bōlen emaroñ lōñ in emaroñ kajjitōk etke bok in Pilippai ak jetōb in Christmas men in. Ekwe ij tōmak jān lōta in an Paul ilo jebta in, enaaj bar kakememej kōj kōn Christmas in. Ewōr jete rej errā ren ba amen. Amen. Elōñ men ko Paul ej kōnono kaki, inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono jān eoon 1 laḷwōj kōjerbal ilo ṃōk in ṃokta. Im jeṃḷọk ilo 8 eoon, jouj im jepḷaak im riiti aolepen jebta in. Ak kōjeañ naaj kāālōt bwe in bōjrak ilo 8 eoon. Eoon 1 ej ba, innām ro jatū jitōnbōro, im ij jañuwaade koṃ aō lañlōñ im mejān roj in bōra, āindein koṃwin jutak ilo Irooj, ro jitōnbōro. 2 eoon, ij kauwe Euodia im ij kauwe Syntyche bwe ren ḷōmṇak āinwōt juon ilo Irooj. 3 eoon, aet ij bar akweḷap ñan eok, rōejta eṃool ilo inene, kwōn jipañ kōrā rein ro raar jerbal ippa ilo gospel, kab Klement barāinwōt, im ro jet rōejta ilo jerbal etaer ilo bok in mour. 4 eoon, koṃwin lañlōñ ilo Irooj iien otemjej, im ij bar ba, koṃwin lañlōñ. 5 eoon, ami kōmmaan wa en waḷọk ñan armej otemjej. Irooj eo epaak. Koṃwin jab inetata kōn jabdewōt, ak ilo men otemjej kōn jar im akweḷap kab kaṃṃoolol, kajjitōk ko ami ren waḷọk ñan Anij. 7 kab 8 eoon ej ba, im aenōṃṃan jān Anij eo ej eḷḷā jān jeḷā otemjej, enaaj kōjparok būruōmi im ḷōmṇak ko ami ilo Kraist Jisōs. 8, āliktata kōjeañ bōjrak jāne ej ba, āliktata ro jatū, jabdewōt men ko reṃool, jabdewōt men ko rejiṃwe, jabdewōt men ko rewānōk, jabdewōt men ko rekwōjarjar, jabdewōt men ko relukkuun, jabdewōt men ko eṃṃan aer buñbuñ, eḷaññe ewōr eṃṃan, eḷaññe ewōr nōbar, koṃwin ḷōmṇak kōn men kein. Amen, āindein. Inaaj bar kōnono, iọkwe, inaaj kōnono jān 8 eoon. Ej ba āliktata, Paul ej ba, āliktata ro jatū, jabdewōt men ko rewānōk, men ko rekwōjarjar, jabdewōt men ko relukkuun, jabdewōt men ko eṃṃan aer buñbuñ, eḷaññe ewōr eṃṃan, im eḷaññe ewōr nōbar, koṃwin ḷōmṇak kōn men kein. Amen, āindein. Ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kōn naan kein an Paul ilo eṃṃan aolepen eoon kein. Eḷap an eṃṃan iar riiti aolepen jebta kein im kōḷmānḷọkjeṇ kaki ijo eḷorak meja in ilo eoon 8 im ejjeḷọk aō pere. Im eḷap aō tōmak ke naan in enaaj kanooj in jipañ eok im jipañ eō ilo Christmas in. Amen ke? Message eo enaaj baj itok wōt ilo 25 raan. Ak eñin men eo Anij ej kakememej im ña iar ḷōmṇak. Etke Paul ekar kōnono naan kein ñan ri Kristian rein ilo Pilippai? Im Paul ekar je leta in ñan ri Pilippai ro raar pād ilo eklejia, ilo ṃool eklejia in, eklejia eo Paul ekar kajutake. Ear je leta in ilo iien eo ear pād ilowaan prison. Paul ekar kanooj in inepata kōn ri Kristian ro raar juṃaiki. Im ekar barāinwōt inepata kōn an waḷọk katak ko rebōd ilo eklejia eo ilo Pilippai. Amen. Amen. Unin, bar juon unin an Paul kar bar je leta in kōnke en kaṃṃoolol ri Kristian rein ilo eklejia in ilo Pilippai bwe en kaṃṃoolol er kōn men in leḷọk eo aer ñan e ilo iien eo ear pād ilo aikuj. Ṃōttan men ko unin an Paul kōnono je leta in, ear jab kōnono wōt ñan er kōn an lōñ katak ko rebōd raar deḷọñtok ilo eklejia in ilo Pilippai. Ear jab kōmeḷeḷe wōt im kōnono ñan er kōn armej ro me raar juṃaik im raar kōnanaik im kwaḷọk ke ejjab juon ri jilōk im juon ri tōl. Ak bar juon iaan leta in, unin leta in an Paul, bwe en kaṃṃoolol eklejia in, kōnke eklejia in wōt ekar jipañe im support e ilo jerbal eo an Irooj. Ej kwaḷọk ilo naan kein eba, ejjeḷọk juon ak koṃ wōt koṃ kar letok juon ak ruo wāween ilo support ko ami. Ṃool. Hallelujah. Āindein. Ear bar je leta in ñan er bwe ren peran im kōjatdikdik meñe e kab er rej pād ilo inepata. Naan eo in ear ba ñan er, koṃij aikuj in kōttāik koṃ āinwōt Jisōs ke ear itok im ḷotak ilo jikin ṃōñā an kidu. Ṃool. Eo jet ej ba amen. Amen. Elōñ un ko Paul ej jeje ñan ri Kristian rein ilo eklejia in, im bar juon iaer ekar je unin jeje in ilo leta in. Ej kōn lañlōñ im aenōṃṃan eo Anij ej leḷọk ñan ro rej juon wōt ippān Kraist Jisōs. Amen. Amen. Inaaj bar āliji. Juon iaan unin jeje in an Paul ñan eklejia in, kōnke ren aikuj in lañlōñ im ṃōṇōṇō im aenōṃṃan, kōnke aolepen men kein rej itok jān ippān Anij. Amen, āindein. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Ikōṇaan bwe jen lale, jen jepḷaaktok ñan eoon 8. Ewōr jet ej pād wōt ippa im ba amen. Amen. Eoon 8. Im jān naan kein an Paul ej kōnono im ej kōnono ñan ri Kristian rein. Ij loe ke ewōr jiljilimjuon men ko Paul ej kōnono ñan ri Kristian rein bwe rej aikuj in ḷōmṇak kake. Amen. Rej aikuj in ḷōmṇak kake, meḷeḷein, men kein rej aikuj in pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. Kwōj lo ñe eban pād men kein ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, ejjeḷọk aō pere ke eban juon Christmas eo eṃṃan tata. Eḷaññe kaṃṃoolol Anij kōn ad celebrate Ri Lọmọọr eo ad, Jisōs Kraist, im kaṃṃoolol Anij. Jete iiō in ad kwaḷọk, jete iiō in ad koba ippān doon im celebrate raan in ḷotak eo an ad Ri Lọmọọr, Jisōs Kraist. 8 eoon, jouj im roñjake ej ba, āliktata, ro jatū, jabdewōt men ko reṃool. Make naan ṇe. Jabdewōt men ko reṃool. Jabdewōt men ko rejiṃwe, make naan ṇe, rejiṃwe. Jabdewōt men ko rewānōk. Jabdewōt men ko rekwōjarjar. Jabdewōt men ko reulbo. Jabdewōt men ko eṃṃan aer buñbuñ. Eḷaññe ewōr eṃṃan im eḷaññe ewōr nōbar, koṃwin ḷōmṇak kōn men kein. Amen, āindein. Ewōr jiljilimjuon men ko jej lo ijin im iar riiti im iar kōllaajraki ilo note eo aō. Im iar ḷōmṇak kōn men kein jiljilimjuon rej jet men ko raorōk. Im Paul ekar kalimjek mour ko an armej rein, armej rein ke rej jab oktakḷọk jān kōj rainin. Ṃool. Emaroñ lōñ problem, emaroñ lōñ men ko reppen kwōj iioni ilo mour. Ṃool. Ilo aō mour im jerbal ñan Irooj. Men kein renaaj kanooj in kakajoor im kōṃṃan bwe jen jab bōjrak ilo ad mour im jerbal ñan Irooj ilo raan kein āliktata. Ṃool. Hallelujah. Āindein. Hallelujah. Ḷōmṇak kōn men kein. Men eo ṃoktata jej lo im elukkuun alikkar in. Men ko reṃool. Men ko reṃool, ḷōmṇak. Paul ekar ba ñan armej rein, ri Kristian rein, bwe rej aikuj in ḷōmṇak kōn men kein. Juon iaer ej pād ilo laajrak ilo eoon in. Ej ba jabdewōt men ko reṃool. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Āindein. Ak bōlen elōñ meḷeḷe ko ippem jabdewōt, ak ikōṇaan bwe jen lale im pād likḷọk ñan jebta 1 im 6 eoon. Wow, ej baj eṃṃan. Jebta 1. 1 ñan 6 eoon. Eo ṃoktata ikōṇaan bwe jen lale ilo naan ṇe an Paul ilo eoon 1 ej ba, jebta 1 im eoon 1 ej ba, Paul im Timote, ro karijeran Jisōs Kraist, ñan ro rūṃṃan otemjej ilo Kraist Jisōs, ro ilo Pilipai kab, jerbal, ro i Pilipai kab rūkaki ro im tikōn ro. Jilu group in armej Paul ej kōllaajraki ilo an eklejia eo an Jisōs Kraist. Kein kajuon, ro rūṃṃan. Ewōr jete rūṃṃan lowaan ṃwiin ren ba amen. Amen, ṃool. Ewōr jete rūṃṃan lowaan ṃwiin ren ba amen. Amen. Group in armej eo ṃoktata Paul ej kōnono kake ej ba ñan ro rūṃṃan otemjej ilo Kraist Jisōs ilo Pilipai. Kein karuo, rūkaki ro. Ewōr jete rūkaki lowaan ṃwiin ren ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Im group in armej eo kein kajilu ej tikōn ro. Ewōr jete tikōn lowaan ṃwiin ren ba amen. Paul ej kōnono ñan armej ro, group in armej rein jilu ilowaan eklejia im kaṃṃoolol Anij. Eklejia ilo Pilipai ejjab oktakḷọk jān eklejia eo an Jisōs rainin. Ṃool. Eoon 2 ej ba, jouj ñan koṃ im aenōṃṃan jān Anij Jemed im Irooj Jisōs Kraist. Ikōṇaan bwe jen lale eoon 2. Hallelujah. Eoon 2 ej ba, jouj ñan koṃ im aenōṃṃan jān Anij Jemed im Irooj Jisōs Kraist. Ijellọkin an Paul kōnono ñan group in armej rein jilu ilo eklejia eo ilo Pilipai, ej kōnono naan kein ilo eoon 2 ej ba, jouj ñan koṃ im aenōṃṃan jān Anij Jemed im Irooj Jisōs Kraist. Ta eo Paul ej kajjioñ kōnono ñan ri Kristian rein, ej kōnono ñan er bwe ren ḷōmṇak kōn men kein ewi. Kein kajuon, ej kōnono kōn jouj eo an Anij, ej kōnono kōn aenōṃṃan eo jān Anij ilo im Irooj Jisōs Kraist. Men eo ṃoktata jej loe an Paul kōnono ñan ri Kristian rein bwe rej aikuj in ḷōmṇak kōn jouj im aenōṃṃan eo jān Anij. Ṃool. Jej celebrate Christmas. Ilo jet wiik ko rej mootḷọk jekar celebrate gospel eo ear jiraaktok ilo aelōñ ko ad ilo 1857 eo. Naan eo ekar itok, jaar celebrate ippān doon jejjo wiik jān kiiō, kōj naaj celebrate Nejin Jisōs Kraist. Wow. Baibōḷ ej ba naan eo Moses ear letok, Anij ear leḷọk naan eo ñan Moses kōn naan eo, ak jouj im ṃool raar itok kōn Jisōs Kraist. Ewōr jet rej errā ren ba amen. Amen. Aolep iien ij kōjerbal naan in, jej jab celebrate juon men eo eṃōj. Ilo gospel eo iar kōmeḷeḷeiki, jej celebrate juon men eo emour. Jej jab celebrate juon men eo ejjeḷọk tokjān. Jaar jab celebrate kōn juon men eo emej. Jaar celebrate men eo emour, āinwōt aō ba. Naan eo ear jiraaktok ilo aelōñ ko ad. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke Jisōs ekar itok ḷotak ilo jikin ṃōñā an kidu. Erom armej 100%, armej 100% Anij. Amen. Ṃool. Paul ej kakeememej armej rein ilo eoon 2, eṃṃan eoon in ej ba, jouj ñan koṃ im aenōṃṃan jān Anij Jemed im Irooj Jisōs Kraist. Kaṃṃoolol Anij, unin an wōr aenōṃṃan kōn Ri-Lọmọọr eo ad Jisōs Kraist. Ṃool. Kōj jekar luuji mour ko ad. Ekar ejjeḷọk aenōṃṃan ilo mour ko ad ilo jet tōre ko rej mootḷọk. Ak Paul ej kakeememej ri Kristian rein im ear jab bōjrak wōt ippān eklejia ilo Pilipai, ak ej bar kakeememej kōj rainin bwe jen ḷōmṇak kōn jouj eo an Anij eo me ear bōktok aenōṃṃan ñan laḷ. Indeed. Wow. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Irooj en ba amen. Amen. Aenōṃṃan, ak jouj im aenōṃṃan raar itok ilo salvation eo an Jisōs Kraist. Lọmọọr eo an Anij. Ñe en kar jab lọmọọr eo ñan laḷ, eban kar wōr jouj im aenōṃṃan. Ṃool. Ewōr jete rej errā en ba amen. Amen. Jerbal 4 jebta im 2 eoon, Piter ear jutak ilo raan in Pentekost eo ear ba, im mour ilo ejjeḷọk bar juon, bwe ejjeḷọk bar juon āt iuṃwin lañ letok ñan armej bwe ren mour kōn e. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Jouj ñan koṃ im aenōṃṃan jān Anij Jemed im Irooj Jisōs Kraist. Kwōban lo aenōṃṃan ilo laḷ in ro jeiū im jatū. Ke jaar pād ilo laḷ in ejjeḷọk, jaar jab lo aenōṃṃan, jaar jab lo jouj, jaar jab lo jokwane. Ālikin ad itok ñan Kraist, ewōr jouj im ewōr aenōṃṃan ilo mour ko ad. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Kōṇaan bwe jen bar jepḷaak ñan jebta 4. Jet wōt men ko inaaj kōnono kaki jān 8 eoon. Eṃṃan aolepen eoon kein iar kāālōt wōt jet iaer, eoon 2, eoon 1, eoon 2 kab eoon 5, eoon 6, eoon 7, eoon 8. Im kōjeañ naaj kōjeṃḷọke ilo jota in rainin. Ewōr jet ej pād wōt ba amen. Amen. Bar lale naan ṇe an Paul. Jabdewōt men ko reṃool, jabdewōt men ko rejiṃwe, jabdewōt men ko rewānōk, jabdewōt men ko rekwōjarjar, jabdewōt men ko reulbo, jabdewōt men ko eṃṃan aer buñbuñ. Eḷaññe ewōr eṃṃan im eḷaññe ewōr nōbar, koṃwin ḷōmṇak kōn men kein. Paul ekar lukkuun kakeememej ri Kristian rein kōn aolepen laajrak kein bwe rej aikuj in ḷōmṇak kaki. Amen. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jouj im aenōṃṃan. Āinwōt an waḷọk ilo jebta 1. Kaṃṃoolol. Ebar ejjeḷọk bar juon āt iuṃwin lañ letok bwe armej ren mour kake. Ikōṇaan bwe jen lale ilo eoon 5. Hallelujah. Eoon 5 ej ba, ami kōmmaan wa en waḷọk ñan armej otemjej. Irooj eo epaak. Meḷeḷein bwe Paul ej kōnono ñan armej rein bwe ren ḷōmṇak bwe Irooj epaak an jepḷaaktok. Ewōr jet rej errā ippa en ba amen. Amen. Ikōṇaan bwe ña in lale ilo, jen bar jepḷaak ñan eoon 5, ilo jebta 1 im eoon 5. Lale naan ṇe an Paul, men eo kein karuo. Ej ba kōn ami kōṃṃao ilo deikḷọk gospel jān raan eo ṃokta ñan kiiō. Ij bar riiti ruo katten. Paul ej kōnono ijin ej ba kōn ami kōṃṃao ilo deikḷọk gospel jān raan eo ṃoktata ñan kiiō. Men eo kein karuo jej lo ilo eoon in. Paul ej kōnono ñan ri Kristian rein bwe ren ḷōmṇak kōn ta eo eṃṃan im rebuñbuñ kake raar kōṃṃane ñan jerbal eo an Paul. Jerbal in itoitak eo an. Ikōṇaan bwe jen lale ej ba, ewōr juon men eṃṃan jeṇe ij lo ej ba, kōn ami kōṃṃao. Naan ṇe kōṃṃao meḷeḷein fellowship ippān doon. Men eo eṃṃantata in juon iaan wūn ko ej waḷọk ilo iien Christmas. Ṃool. Jeṃdoon. Ṃool. Fellowship ippān doon. Taujin an armej joḷọk ṃani ko aer, taujin tala ilo iien Christmas. Etke rej koba ippān doon ilo iien Christmas? Etke rej etal jān jikin ñan jikin ilo iien Christmas? Ej kaalikkar ke ewōr fellowship. Ewōr jete rej errā ren ba amen. Inaaj bar riiti. Ej ba kōn ami kōṃṃao ilo deikḷọk gospel jān raan eo ṃokta ñan kiiō. Ilo ṃool Paul ej kōnono kōn eklejia in ekar buñbuñ etaer. Ṃool. Buñbuñ eo aer eṃṃan. Buñbuñ eo an Paul, an armej rein Paul ej kōnono kake, kōnke raar armej in fellowship. Kwōjeḷā ñe ejjeḷọk fellowship, epen ear support e jerbal eo an Irooj. Ṃool. Jete rej errā ren ba amen. Amen. Im Paul ej ba ijin ej ba, ilo 5 eoon, kōn ami kōṃṃao ilo deikḷọk gospel jān raan eo ṃoktata ñan kiiō. 1 John, 1 jebta, 1 eoon ñan 9 eoon, ikōṇaan bwe jen elōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan 1 John. 1 John, 1 jebta, 1 ñan 9 eoon. Lale naan ṇe an John ej ba, men eo ear jān jinoin, eo kōm ar roñjake, eo kōm ar loe kōn mejaṃ, eo kōm ar kalimjeke, im peim raar uñūri kōn naan in mour. Ilo ṃool John ej kōnono kōn Jisōs. Amen. Ej ba, eoon 2 ej ba, im mour ear waḷọktok, im kōm ar loe, im kōnnaan kake, im kwaḷọk ñan koṃ mour eo, mour indeeo. Eo ear ippān Jemed im ear kwaḷọke ñan kōm. 3, men eo kōm ar loe im roñjake, kōmij kwaḷọk ñan koṃ, barāinwōt bwe ami kōṃṃao en barāinwōt ippem. Lale naan ṇe an John ej kōnono kōn kōṃṃao, fellowship ippān doon. Men eo kōm ar loe im roñjake, kōmij kwaḷọk ñan koṃ, barāinwōt bwe ami kōṃṃao en barāinwōt ippem. Aet, im am kōṃṃao ej ippān Jemed im ippān Nejin Jisōs Kraist. Amen. Ta ṇe Paul ej kōnono ñan ri Kristian rein ilo Pilipai 1 jebta kab 5 eoon ej kōnono kōn ri Kristian rein. Juon iaan men ko ej ba, ej kōnono ñan ri Kristian rein ke raar kobaḷọk ippān Paul im fellowship im support e jerbal in kwaḷọk gospel eo an Paul. Paul. Ewōr jete rej errā ren ba amen. Amen. 6 eoon. 5 eoon, ak 4 eoon laḷtak ej ba, im kōm jeje men kein bwe ad lañlōñ en obrak. Wow. 5 eoon, im e in naan eo kōm ar roñjake jān e im kwaḷọk ñan koṃ bwe Anij ej meram im ejjeḷọk marok ilo e. Kaṃṃoolol Anij kōn gospel eo. Ear kōṃṃan bwe aelōñ ko ad ren romaak im meram. 6 eoon ej ba, eḷaññe jej ba bwe jej kōṃṃao ippān im etetal ilo marok, jej riab im jej jab kōṃanṃan ṃool. Ak eḷaññe jej etetal ilo meram, āinwōt ej ilo meram, jej kōṃṃao ippān doon. Lale naan ṇe an John. Eḷaññe jej etetal ilo meram, Āinwōt ej ilo meram, ej ba jej kōṃṃao ippān doon. Ej ba eṃṃan? Kōṃṃao ippān doon. Juon iaan jar ko an Jisōs ña ij keememej ilo Gospel John 17 jebta. Ṃokta jān an kar likūt ri kaḷoor rein, ekar jar bwe ren juon wōt ilo Kraist Jisōs. Amen. Amen. 8 eoon ej ba, eḷaññe jej ba bwe ejjeḷọk jerọwiwi ippād, jej make ṃoṇe kōj im ṃool ejjab ilo kōj. 9 eoon ej ba, eḷaññe jej kwaḷọk jerọwiwi ko ad, etiljek im wānōk bwe en jeraaṃṃan jān kōj jerọwiwi ko im karreoik kōj jān aolep jab wānōk otemjej. Ewi joñan an kajoor ilo ad fellowship ippān doon. Paul ej kōnono kōn fellowship eo an ri Kristian rein, ekar wōr support ñan Paul ilo jerbal in kwaḷọk gospel eo an. Paul ej kōnono kōn ippān doon. Hallelujah. Ewōr jete errā en ba amen. Amen. Ṃool. Hallelujah. 9 eoon ej ba, eḷaññe jej kwaḷọk jerọwiwi ko ad, etiljek im wānōk bwe en jeraaṃṃan jān kōj jerọwiwi ko im karreoḷọk kōj jān jab wānōk otemjej. Im 9 eoon ej ba, eḷaññe jej ba bwe jaar jab jerọwiwi, jej karriab e im an naan ejjab ilo kōj. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Wāween dein jerbal in fellowship ippān doon. Eḷaññe ewōr fellowship im ippān doon, eñin men eo enaaj waḷọk ñan jerbal eo an Irooj. Āinwōt an waḷọk ilo jebta in ilo Pilippai 1 jebta kab 5 eoon. Ej ba kōn ami kōṃṃao ilo deikḷọk gospel eo, gospel jān raan eo ṃoktata ñan kiiō. Ak jen ḷōmṇak kōn naan ṇe an Paul, naan kaṇe an Paul, ej ba, āliktata ro jatū, jabdewōt men ko reṃool. Jabdewōt men ko reṃool. Paul ej kōnono ñan armej in āliktata. Āliktata. Paul ej ba jabdewōt men ko reṃool. Jabdewōt men ko rejiṃwe. Jabdewōt men ko rewānōk. Jabdewōt men ko rekwōjarjar. Jabdewōt men ko reulbo. Jabdewōt men ko eṃṃan aer buñbuñ. Eḷaññe ewōr eṃṃan, eḷaññe ewōr nōbar, ḷōmṇak kōn men kein. Leḷọk elōñ kabbokbok. Amen. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Kōṇaan bwe jen bar jepḷaaktok ñan jebta 1 im jen lale ilo 6 eoon. Iar ḷōmṇak kōn eoon kein me kōjeañ ej katak kaki. Eñin men ko Paul ej kōnono ñan ri Kristian rein ilo naan kein an āliktata ilo jebta 4 kab 8 eoon. Ilo ṃool emaroñ ḷapḷọk im lōñḷọk men ko Paul ej kōnono kaki, ikōṇaan bwe jen katak wōt jet iaer ñan kakeememej kōjeañ ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Ikōṇaan bwe jen lale eoon 6. Ej ba ke ij tōmak men in wōt bwe eo ear jino jerbal eṃṃan ilo koṃ enaaj kweeppānḷọk e ṃae raan eo an Jisōs Kraist. Amen. Āindein. Ewōr jete ej ḷōmṇak kōn eoon in en ba amen. Āindein. Ḷōmṇak kōn naan kein an Paul ilo 4 jebta kab 8 eoon, naan ko an āliktata ñan ri Kristian rein. Ej bar riiti ilo jebta 6 ej ba, ij tōmak men in wōt bwe eo ear jino jerbal eṃṃan ilo koṃ enaaj kweeppānḷọk ṃae raan eo an Jisōs Kraist. Juon jerbal eo eban bōjrak. Juon jerbal eo eban bōjrak. Eḷaññe elōñ ri Kristian rej kōṃṃane ijo kuṇaer im men ko reṃṃantata rej kōṃṃane, ālikin jet iiō ebōjrak aer kōṃṃan eṃṃan. Lale ta ṇe Paul ej ba, ij tōmak men in wōt bwe eo ear jino jerbal in eṃṃan ilo koṃ enaaj kweeppānḷọk ṃae raan eo an Irooj ñe enaaj jepḷaaktok. Ri Kristian ro ṃōtta, ejjeḷọk juon tōre jenaaj aikuj in bōjrak jān ad kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan Irooj. Ṃae iien Kraist enaaj jepḷaaktok im bōk eklejia eo an, enaaj bōjrak ad eñtaan im kōṃṃane men eo eṃṃantata ñan Irooj. Ṃool. Jej jab eñtaan ñan kōṃṃan jerọwiwi, jej eñtaan ñan jerbal eo an Irooj. Ṃool. Eḷaññe elōñ men ko repen kwōj iiooni, kwōn ṃōṇōṇō. Eḷaññe ewōr problem, eḷaññe ewōr men ko repen nañinmej ko, men ko eḷọk wōt ilo mour in, jej aikuj in lañlōñ im ṃōṇōṇō. Kōnke Jisōs ej jino jerbal eo ippād im enaaj bar kadedeikḷọk. Ṃool. Ta ṇe ej ba ijeṇe, ej ba, ij tōmak men in wōt bwe eo ear jino jerbal eṃṃan ilo koṃ enaaj kwepenḷọk, meḷeḷein kwepenḷọk, kōṃanṃanḷọk. Im ilo jerbal eo an Irooj jeban kōṃṃan bwe en eṃṃanḷọk. Jisōs eo ej kōṃṃan bwe en eṃṃanḷọk ad mour im jerbal ñan e. Ṃool, āindein. Amen. Jisōs ekar jino jerbal eo ippān armej rein ñan tōre eo enaaj jepḷaaktok. Kaṃṃoolol Anij. Ḷōmṇak kōn men kein. Eklejia ilo Pilipai ekar juon eklejia eo emejaja etan. Juon eklejia eo ebuñbuñ. Juon eklejia eo raar kōṃṃani men ko reṃool. Im Paul ej ba, koṃwin ḷōmṇak kōn men kein. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kōn ami kōṃṃao ak joḷọk bōd, ij tōmak men in wōt bwe eo ear jino jerbal eṃṃan ilo koṃ enaaj kwepenḷọk ṃae raan eo an Jisōs Kraist. Anij enaaj kadedeikḷọk ñe ear jino ilo mour ko ad, eban kōtḷọk bwe jen makeḷọk iaad. Eban kōtḷọk bwe jen make kōṃṃane jerbal an Irooj kōnke ejjeḷọk jeban maroñe. Ak Anij eo ej kōṃṃane jerbal eo. Ñe ear jino, enaaj bar kadedeikḷọk. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Im Paul ej ba, koṃwin ḷōmṇak kōn men kein. Ej baj eṃṃan. Amen. Eoon 7 ikōṇaan bwe jen lale. Eoon 7 ej ba, āinwōt ejiṃwe bwe in ḷōmṇak āindein kōn koṃ otemjej kōn ami pād ilo būruō, ilo lokjā, im kab ilo kōjparok im kaṃool gospel eo koṃ otemjej jiṃor kar bōk jouj ippa. Wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan ṇe an Paul. Ej ba āinwōt ejiṃwe bwe in ḷōmṇak āindein kōn koṃ otemjej kōn ami pād ilo būruō, ilo lokjā im kab ilo kōjparok im kaṃool an gospel, gospel eo koṃ otemjej jiṃor kar bōk jouj ippa. Wāween aṃ kalimjek jebta in, eoon in. Ak ij kalimjek wāween an Paul kōnono kōn juon iọkwe eo eṃwilaḷ ilo būruon Paul. Juon iọkwe eo eṃwilaḷ tata. Ikōṇaan bwe jen lale ṃōk ralitōk eoon, bōktok jān ad kaidaltak ñan ṃōttan eo āliktata. Ralitōk eoon ej ba, bwe Anij aō ri kōnnaan, ie rūttoun aō oñ kake koṃ otemjej ilo būruon Jisōs Kraist. Lale naan kaṇe ilo eoon 7 kab eoon 8 rej jet naan ko reṃool. Ej ba, ralitōk eoon ej ba bwe Anij aō ri kōnnaan, ej āinwōt juon an ri witness ri kaṃool. Ej ba ie toon aō oñ kake koṃ otemjej ilo būruon Jisōs Kraist. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen. Eoon in ej kaalikkar iọkwe eo eṃool im eṃwilaḷ jān būruon Paul ke ej kwaḷọk an lukkuun iọkwe ri Kristian rein an Anij. Im ej bar kwaḷọk kōn bōro eo būruon Jisōs Kraist. Amen ke? Amen, āindein. Ej ba ijeṇe ilo phrase ṇe laḷ ilo ralitōk eoon ej ba ie toon aō oñ kake koṃ, koṃ otemjej ilo būruon Jisōs Kraist. Kaṃṃoolol Anij. Paul ear jab kwaḷọk wōt jān tuṃwilaḷ in būruon, juon iọkwe eo eṃwilaḷ tata ear kwaḷọk ñan ri Kristian rein, ak ej kwaḷọk kōn iọkwe eo an Jisōs Kraist ñan er. Ilo ṃool ear jab ñan er wōt ak ej aolep armej otemjej raar jerọwiwi. Jon 3:16, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear letok juon wōt Nejin, ear keotak bwe jabdewōt eo ej lōke e en jab jako, ak en mour indeeo. Amen. Paul ej kwaḷọk kōn an iọkwe ri Kristian rein jān juon bōro eṃool, juon bōro eṃwilaḷ. Im ear jab jāne wōt, ak ej kwaḷọk ilo bōro eo laḷ in 8 eoon ej ba wōt, bwe Anij aō ri kōnnaan. Ie rūttoun aō oñ kake koṃ. Meḷeḷein bwe Anij, Paul ekar kwaḷọk kōn juon iọkwe eo eṃwilaḷ tata ilo būruon ñan armej rein. Im ear jab e wōt, ak ej ba būruon Jisōs Kraist. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Baibōḷ ej ba jaar jab kāālōt Anij, ak eo ekar kāālōt kōj. Ṃool. Amen. Amen. Anij ekar kāālōt kōj. Jaar jab kāālōt e, ak eo ekar kāālōt kōj. Kaṃṃoolol Anij kōn iọkwe eo an ñan mour ko ad. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Im ikōṇaan bwe in kōjeṃḷọke ilo leta eo an Paul ñan Rom, Rom ilo 5 jebta kab 8 eoon, eḷap ad wōj kili eoon kein. Paul ej kōnono kōn iọkwe eo an Anij ñan armej otemjej. Ij tōmak ej juon jebta eo eḷap an kilōk im eoon eo elukkuun mālej ad kōnono kake, ak ikōṇaan bwe ña in kōnono kake kōn iọkwe eo an Anij ñan aolep armej otemjej. Ilo ṃool, kōj otemjej āinwōt aō kar ba jet minit remootḷọk, kōj wōj kar ri jerọwiwi. Ṃool. Jekar rupe būruon Anij. Jekar kaiokḷọk hell, mej indeeo, ak juon men eṃṃantata kōn iọkwe eo an Irooj. Lale, jebta 5 ilo bok in Rom kab 8 eoon ej ba, Anij ear kwaḷọk kadkadin an iọkwe ñan kōj ilo men in ke jaar ri jerọwiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Ña eo juon, im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj. Iar luuji mour eo aō, iar jerọwiwi ṇae Anij. Ṃool. Ak ij kaṃṃoolol Irooj kōn iọkwe eo an ekar kwaḷọk ilo Nejin Jisōs Kraist. Anij ear kwaḷọk kadkadin an iọkwe ñan kōj ilo iien eo ke jaar jerọwiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Irooj kōn men in? En ba amen. Amen. Ḷōmṇak āinwōt an Paul ba ñan ri Kristian rein ilo Pilipai, āliktata, jabdewōt men ko reṃool, jabdewōt men ko rejiṃwe, jabdewōt men ko rewānōk, jabdewōt men ko rekwōjarjar, jabdewōt men ko rolbo, jabdewōt men ko eṃṃan aer buñbuñ. Ej ba eḷaññe ewōr eṃṃan im eḷaññe ewōr nōbar, koṃwin ḷōmṇak kōn men kein. Ejjeḷọk aō pere ke aolepen ṃōttan kein Paul ej kōllaajraki raar pād ippān ri Kristian ro ilo Pilipai. Raar jet armej ro rejenoḷọk. Raar jet armej ro raar submit mour ko aer ñan Anij. Jet armej ro raar iọkwe jerbal eo an Irooj. Raar iọkwe kwōjarjar ilo mour ko aer. Jerbal ko aer raar ṃool. Im Paul ej ba, ḷōmṇak kōn men kein. Jabdewōt iien eḷaññe jen jirilọk im jab ḷōmṇak kōn men kein, bwe enaaj wōr problem ñan kwe im ña. Ak jej kaṃṃoolol bwe Paul emaroñ kakememej kōj ilo jibboñōn ak jota in rainin bwe jen ḷōmṇak kōn men kein. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ekwe kaṃṃoolol Anij kōn juon naan jidikdik. Eḷaññe ekar wōr juon naan kwaar kōṇaan roñjake, eñin, ḷōmṇak kōn men kein. Im ij tōmak ke men kein enaaj kanooj in jipañ kōj. Eban wōt ilo Christmas in, ak ilo total in mour ko ad, ṃae iien Kraist enaaj jepḷaaktok. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj, ikōṇaan bwe jen jutak ippān doon. Hallelujah. Inaaj kajjitōk ippān music department. Tōl kōj ilo juon chorus ak juon al in kabuñ ilo ke eñin men eo ekar ḷañaj im buñ kōṃṃan bwe ri Kristian rein ren buñbuñ kōn men ko raar kōṃṃani ilo mour ko aer. Im ekar juon eklejia eo emejaja etaer kōnke raar kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan Irooj. Ṃool. Im ñan ri jerbal ro an Anij. Im eklejia in ejako rainin. Ij tōmak ej ejjeḷọk aō pere eḷaññe jenaaj kate kōj mour ñan Irooj juon iien juon raan jenaaj ilọk bwe jen lo armej rein Paul ej kwaḷọk kōn er. Rekar kanooj in buñbuñ. Buñbuñ eo eṃṃantata jān buñbuñ ko ilo laḷ in. Ṃool. Emaroñ ejjeḷọk jabdewōt ippaṃ. Emaroñ juon armej eo ettā ilo mour. Ak eḷaññe jenaaj ḷōmṇak kōn men kein, jenaaj armej ro rejeraaṃṃan. Ṃool. Armej ro rebuñbuñ. Amen. Ejjab buñbuñ kōnke eṃṃan ṃōko ṃōd im eḷap jāān ko ad ilo bank. Ak jej buñbuñ kōnke eṃṃan ad mour ñan Irooj. Aolepen men kein jenaaj apply-ki tok ñan mour ko ad. Jenaaj armej ro rejeraaṃṃan. Ikōṇaan bwe jen al juon al, jouj im tōl kōj music department. Hallelujah. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk, kaṃṃoolol Irooj kōn an ippān doon, fellowship ippān doon. Im roñjake juon naan jān Irooj. Im ikōṇaan bwe jen bōk jidik im jar bwe Anij en jipañ kōj. Jeṃōjṇọ kab jebane ejjeḷọk ad maroñ. Ej bōk wōt kwe kab Anij im ña bwe jen maroñ in mour kōn ta in jekar roñjake ilo jọteen in. Hallelujah. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọke ñan jabdewōt ro rekōṇaan ukeḷọk, leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Ewōr ke juon ekar kobatok ilo jọteen in rainin, aolep bar otemjej jillọk. Ejjeḷọk juon ej reitok reitok. Ejjeḷọk aō pere. Naan in ej itok jān kōnono ñan būruōd. Laḷ in ej kappok aenōṃṃan. Ejjeḷọk aenōṃṃan. Ewōr wōt ippān Jisōs. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk. Iban kajjitōk, iban kajjitōk tu armej maroñ in peiṃ. Eḷaññe kwaar kobatok ilo jọteen in rainin, jouj im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki rein, kōrā in rikaki rein, ren tōl eok ñan Irooj. Kwōj jab itok bwe kwōn uwaan eklejia eo an Full Gospel. Kwōj itok bwe kwōn joini family eo an Irooj. Family eo an Irooj. Ewōr ke juon epād ijin ekōṇaan ukeḷọk im leḷọk mour eo an. Kwōj jab aikuj in kate eok bwe kwōn ḷōmṇak kōn men kein. Kwōj lo ñe ejako Jisōs, epen. Eḷap an pen. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk, leḷọk mour eo an. Baibōḷ ej ba jab juwaḷọk kōn ilju bwe kwōjaje ta eo ilju enaaj bōktok ñan eok. Solomon ej ba, rainin Paul ej ba raan in lọmọọr ebar ejjeḷọk bar juon iien. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk, jouj im wōnṃaantak ñan ijin. Jab mijak, jab ālik. Eḷaññe kwaar jerbal ñan Irooj ilo jet tōre ko rej mootḷọk rainin, ejako aṃ jerbal ñan Irooj. Juon in iien eṃṃan. Baibōḷ ej ba Anij ejjab watōk kōn iien ko armej rej jaje. Ak ekōṇaan ke armej ren ukeḷọk ippāer bwe ren mour in. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Jej aikuj in obrak ḷōmṇak ko ad kōn men kein. Im jab ḷōmṇak kōn men ko bajjek im ejjeḷọk tokjāer ilo mour in. Laḷ in eaer im ej kōnoorḷọk elōñ ri Kūrjin bwe ren jako aer mour ñan Irooj. Ak juon naan in rōjañ kōn kōj, eḷaññe jej likūt wōt tōmak im ḷōmṇak kōn men kein ralikkar im Paul ej kōllaajrak ijin. Jenaaj ilo jota in rainin. Eṃṃan jen jar ippān doon. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn nōbar eok. Kōm kōṇaan kwaḷọk am kile eok Anij im kaṃṃoolol eok kōn mour in. Eḷaptata Anij kōn aṃ maroñ in roñjake juon naan emaroñ itok im bar kakememej kōm im lijir mour kein am. Im Anij koṃṃool, kōṃṃan bwe naan eo aṃ en kwōjarjar būruōm im mour ko am im ḷōmṇak ko am Anij. Enaaj itok im kakāāl kōm Anij ilo am mour ñan eok. Koṃṃool kōn rikaki in jemām Anij, emaroñ in serve naan eo aṃ kwaar likūt ilo būruon ilo jota in rainin bwe kōmin roñjake. Im kōṃṃan bwe Anij jeraaṃṃan eo aṃ im peim Anij enaaj ioon im family in Anij. Jān kiiō im ñan iien ko rej itok Anij, ñan iien eo Anij kwōnaaj kūri. Ij kaṃṃoolol eok Irooj kōn eklejia in ilo Everett in im armej rein Anij. Koṃṃool kōn kajjojo eklejia kein Anij, rein raar itok jān Tacoma im rein rej pād ijin ilo Everett in, ilo am kar kobatok ippān doon Anij ñan juon wōt bwe kōmin lelōñḷọk etan Ri Lọmọọr im kakatūtū eo etōllọkin, eo ej jijet ioon tūroon eo an, eo me kōmij aikuj in ḷōmṇak kōn utiej eo an im kōn ḷap eo an im kōn an kar kūr kōm kajjojo Anij bwe kōmin maroñ in pād im bwe kōmin maroñ in celebrate gospel eo Anij eṃool, gospel eo emour, gospel eo elikio im ear itok ñan irooj ro am im aḷap ro am. Rainin kōm maroñ in kakememej ke Anij kōmij ri anemkwōj. Kōmij ri anemkwōj ilo aṃ kar itok ñan kōm Anij im kwaḷọk naan eo aṃ ekajoor. Naan eo kwōj ba ekōn kōj jabdewōt jāje ruo mijin. Ej kile im ej wie im ej pejlak ilo ṇaṇ ṇe. Naan eo ej kile mour ko am. Im ilo awa in Anij, ṃokta jān am naaj jepelḷọk jān ijin im kōṃṃan jabdewōt, Irooj, kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōmij aikuj eok Anij ñan būruōm. Im kōmij aikuj eok ñan fellowship kein am. Im kōmij aikuj eok Irooj ñan iien kein am ilo am koba ippān doon. Āinwōt an naan eo aṃ make kalikkar ilo bok in Sam, ke lo enañin eṃṃan im men in ṃōṇōṇō ñe ro jemjein jemjati rej koba ippān doon ilo bōro juon. Ej āinwōt wōil eo ekar tọọr ilo bōran Aaron im leḷọk ioon, leḷọk ilo bōran im tōrerein kwōdeak ko an im tōrerein nuknuk ko an. Āindein Irooj kōṃṃan bwe wōil eo aṃ en tọọr tok ñan mour ko am, ilo koba ko am, ilo ippān doon ko am, ilo fellowship ko am Anij. Kōṃṃan bwe en wōr juon reason im purpose ñan būruōm Anij ilo koba kein am ke ñan juon wōt un, bwe kōmin kakatūptūp eok im nōbar etaṃ im kwaḷọk aṃ nōbar im kautiej eok Anij. Anij eo etōllọkin. Anij eo etōllọkin bwe bukwe otemjej an ri lañ im ri laḷ im ri iuṃwin laḷ bwe ren bukwelōlō im kabuñ ñan e. Jema inaaj bar juon alen jiiḷ naan eo aṃ ilo būruōm. En āindein Irooj aṃ kōjeraaṃṃan mour ko am kōn mour eo ej epḷọk ilo kwe. Bar juon alen Anij kōmij itok ñan eok im kōttāik būruōm. Kwaḷọk am kaṃṃoolol eok ilo men otemjeḷọk Anij. Jān ke kōm ar deḷọñtok ñan kiiō kōmij pojak in jepelḷọk Anij, kōmij eñjake aṃ kōjeraaṃṃan būruōm. Kōmij itok ñan eok im kaṃṃoolol eok. Eo ej utiej im aiboojoj ñan etaṃ Anij. Āinwōt Anij eo etōllọkin. Koṃṃool Irooj Jisōs. Etōllọk im aiboojoj im utiej eo etaṃ. Aet Irooj, koṃṃool. Kōmij kwaḷọk am kile eok. Nōbar eok Jisōs. Aet lewōj men otemjej Irooj ilo pepe eo aṃ, ilo karōk eo aṃ Anij eṃṃantata. Eḷaptata iuṃwin kōjeraaṃṃan eo an Jetōb Kwōjarjar ñan mour ko am. Kōmij aikuj āinwōt juon ri jipañ, āinwōt juon ri kakajoor im juon eo en kakeememej kōm ilo am mour Irooj. Hallelujah. Āindein kōmij lewōj jeṃḷọkin men otemjej im kaṃṃoolol eok kōn am kobatok ijin juon iien eo eṃṃan Anij ilo am pād ijin. Koṃṃool Irooj. Lewōj men otemjej Irooj ilo iien in, jeṃḷọkin iien in. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs, am ri tōl im am ri lọmọọr. Im jen ba amen ippān doon. Amen.